สวัสดีค่ะ Yaꞈ shawˉ naꞈ suhˉ nyi mvuhˇ shawˉ yoˬ. Hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ, suhˉ nyi mvuhˇ shawˉ maˇ heˆ law mehˍ le. Hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ yoˬ le. Hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ, กาแฟ te dawˬ ve, กาแฟ, mvuhˇ shawˉ naꞈ กาแฟ dawˬ a k'o, nyi ma sha le. กาแฟ te dawˬ leh, avocado suhˍ caˇ ve le, avocado chi mehˍ jaˇ mehˍ le. Buˆ cehꞈ le naˍ maˇ suhˍ le awˬ meh. Buˆ cehꞈ hehˉ le, buˆ cehꞈ. Mehˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi, nawˉ hkiˉ hpawˇ ve awˬ nyi ma, awˬ nyi ma teˇ g'aˇ feu laˇ ve le a. Maˇ naˍ meh awˬ meh a maˇ tawˆ g'a-oˬ. Le, avocado suhˍ feu laˇ ve mehˍ jaˇ mehˍ. A ma naˍ meh k'oˆ meh awˬ nyi ma oˇ meh, naˍ miˉ, naˍ miˉ k'aꞈ naˍ laˇ, naˍ miˉ k'aꞈ naˍ. Awˬ meh k'oˆ hpiˇ law k'o g'aꞈ taˇ beuꞈ laˇ mehˍ. Avocado suhˍ feu laˇ mehˍ jaˇ hteꞈ neˇ a. Nawˉ hkiˉ awˬ ve avocado suhˍ mehˍ jaˇ law, Peter saˍ naˍ, buˆ cehꞈ naˍ maˇ suhˍ le. G'uˇ ve le awˬ saˍ, awˬ saˍ suhˉ k'ai ve le cheꞈ le mehˍ jaˇ neˇ dawꞈ daꞈ k'ai mehˍ. Caˇ k'o awˬ g'aˇ hk'a laiˬ k'ai mehˍ. Caˇ laˇ-oˬ mehˍ. Avocado suhˍ caˇ ve yaꞈ shawˉ, yaˇ liꞈ iˉ yehˬ ca hpawnˬ daꞈ leh k'awꞈ la ve le. Teˇ g'aˇ g'a k'awꞈ hpawnˬ daꞈ e sheˍ le, liꞈ iˉ yehˬ teˇ kaꞈ awˬ ca k'awꞈ caˇ la ve le aˉ hk'aw. Yaˇ maˇ leh hkeuꞈ jaˇ. Yaˇ shehˆ g'aˇ leh shehˆ kaꞈ g'a hpawnˬ daꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi, yaꞈ nyi nyiˇ cawˇ yehˬ teˇ hpawnˬ daꞈ ve naˉ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, aˉ poꞈ gaˬ la-oˬ mehˍ. Aˉ poꞈ aˉ poꞈ te-oˬ mehˍ le, maˇ gaˬ la heˆ law ma te-oˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve aˉ poꞈ le, maˍ laˇ shaˍ le. Chaw k'awꞈ piˍ g'awˇ e ve teˇ yanˇ, chi le k'awꞈ piˍ g'awˇ e ve teˇ yanˇ mawˬ leh nawˬ hui te laˬ law le. Taˇ te laˬ laˇ sheˍ, ngaˬ piˇ-oˬ, teˇ hkeh k'awꞈ te k'awꞈ la mehˍ. กระเป๋า cuˇ hpiˇ ca nyi ne, maˇ cawˬ cuˇ chaw tuˇ hk'aw nyi, tuˇ hk'aw nyi กระเป๋า mawˬ laˇ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve aˉ poꞈ le, nyiˇ yaꞈ, nyiˇ yaꞈ te-a ve chaw k'awꞈ piˍ g'awˇ e ve, heuˆ gaˇ ve chaw k'o k'awꞈ piˍ g'awˇ e ve hpehꞈ ve le. K'awꞈ piˍ chiˇ ve hk'aw ve heuˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve le, nyiˇ yaꞈ, nyiˇ yaꞈ ve le, nyiˇ yaꞈ te tawˆ taˍ ve le. Le aˉ poꞈ le, aˉ poꞈ te tawˆ-a ve, mawˬ laˇ nyiˇ yaꞈ, k'awꞈ piˍ g'awˇ e ve kaꞈ teˇ yaꞈ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon le aˉ poꞈ te-a ve, maˍ laˇ ve le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, heuˆ gaˇ k'o shaˍ hpehꞈ-aw. Oˉ k'oˍ suhˍ teˇ caˇ k'awꞈ tawˆ la. ในตู้อ่ะ chi ตู้เนี่ย ตู้ห้องรับแขกอ่ะ กระจกกับก็เนี่ย Haˉ te nawˬ 10 naˍ liꞈ gaˬ-oˬ yawˇ kaꞈ. Avocado caˇ mehˍ jaˇ. Heuˆ gaˇ k'o shaˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, S, M, L, XL hk'a gaˬ cawˬ le. Laˇ huˍ aˉ poꞈ seˍ naˉ mvuh te-a ve, awˬ e awˬ nyi htaˇ veuꞈ kaꞈ hpehꞈ le. Awˬ moˍ caˬ suhˉ awˬ caˇ htaˇ awˬ moˍ te leh veuꞈ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ le, 250 baꞈ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ hk'a shuˍ eˍ te-a ve mehˍ le, awˬ viˉ le hk'awꞈ nawˉ kaꞈ lai hk'a biˇ keu-a ve. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon le te tawˆ taˍ ve aˉ poꞈ yoˬ le. Laꞈ k'aˇ kaꞈ cawˬ ve le, chaw laꞈ k'aˇ kaꞈ le, hkaˆ paˍ hk'a dehꞈ keu-a ve chaw kaꞈ le. Mawˬ laˇ. Chaw kaꞈ keu, chaw kaꞈ keu, awˬ hawˉ kaꞈ keu, hk'awꞈ nawˉ kaꞈ k'awꞈ piˇ a kaꞈ te a ve le. Heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ-aw mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve dawˇ nawˇ tuˬ ve aˉ poꞈ te a ve le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ ve teˇ hk'awꞈ biˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw le, dawˇ nawˇ tuˬ aˉ poꞈ te ve maˇ heˆ k'o, pehˬ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Te a leh yaꞈ hk'aˇ hpu baꞈ maˇ cawˬ leh le, te leh awˬ nawˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ g'a ga vuiˬ laˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law ve le. Awˬ lawn k'o, maˇ heˆ k'o lehˬ hpu cawˬ hk'e k'o lehˬ le, te a leh teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ piˇ laˇ gaˇ ve le. A hk'e le piˇ laˇ gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hpu maˇ cawˬ leh le, le, hpu kaꞈ maˇ cawˬ leh naˉ le, te leh awˬ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon le, nawˬ hui teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ g'a ga vuiˬ laˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law ve le. A ma กระเป๋า a te ve le, กระเป๋าเป้ laˇ กระเป๋า ma le. G'a-oˬ laˇ. Le, teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ g'a ga vuiˬ laˇ mehˍ. Chaw kaꞈ nyi paˍ g'aˇ cawˬ leh neˬ yaꞈ nyi mehˍ. กาแฟ teˇ hkehˇ dawˬ a leh yaˇ g'awˬ k'oꞈ e shaˍ. Mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ nyi ma na miˉ k'aꞈ meh ve yoˬ hehˉ yawˇ le yoˬ hehˉ awˬ k'oˆ hpiˇ law k'o taˇ diˇ laˇ mehˍ. Yawˇ ve a va hk'a doˉ suhˍ mehˍ jaˇ lo niˉ te leh dawꞈ daꞈ te leh, caˇ kaˇ k'o shaˍ hpehꞈ-aw mehˍ laˇ, ngaˬ shaˍ laˇ hpehꞈ ve le yawˇ geh a. K'oˆ piˇ a laˇ hpehꞈ ve, mehˍ jaˇ lo hk'e te leh, ngaˬ laˇ pa ka ve yoˬ. Le mehˍ jaˇ, aˉ poꞈ tawˆ la-oˬ ve mehˍ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon aˉ poꞈ le. Hk'awꞈ nawˉ g'uˇ suhˍ kaꞈ hk'a shuˍ te a ve le, k'awꞈ peˍ g'awˇ e leh k'awꞈ peˍ chiˇ ve nyiˇ yaꞈ cawˬ a ve mehˍ. Hk'aˬ teˇ yaꞈ heuˆ gaˇ kaꞈ oˇ teˇ yaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Taˇ-oˬ laˇ, taˇ yuˬ laˇ. Teˇ pawˆ lehˬ yaˇ ca g'awˬ k'oꞈ e shaˍ le. Nuˉ k'oˍ mvuh a ma te a ve. Ngaˬ yaˇ miˇ awˬ g'awˬ k'oꞈ e shaˍ. Dawˇ liꞈ hiˉ te ceˇ. Hk'aw nyi kaꞈ liꞈ hiˉ ve k'oˆ ve a lo yaˇ k'oˆ kaꞈ. ก็สวย Heuˆ gaˇ k'o saiˉ k'oˆ a laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, Laˇ hoꞈ ve aˉ poꞈ te tawˆ a ve. Chi ve awˬ ha saiˉ tawˆ a ve ceh heꞈ ve mehˍ le. Tawˆ la k'o chaꞈ kehˉ daꞈ ve naˉ, hpa te a laˇ k'o le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw nawˬ g'a cawˬ ve k'o nawˬ kaꞈ lehˬ keu a ve le. Nawˬ le. Hawˉ hk'aˆ veuꞈ kaꞈ daꞈ, yaˇ miˇ veuꞈ kaꞈ daꞈ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon aˉ poꞈ te tawˆ taˍ ve le. Teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ g'a ga vuiˬ laˇ tuˬ dawˇ law ve mehˍ. Ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ baˆ pehˍ lehꞈ ve mehˍ jaˇ. Mehˍ jaˇ. Avocado chi teˇ yanˇ mehˍ jaˇ law chi awˬ suhˍ chi hk'e cawˬ ve. Chi hk'e k'oˆ naˍ, Peterson laˇ, บูธเจ็ด laˇ, บูธเจ็ด a shu a k'oˆ ma. G'aˇ le chi le mehˍ jaˇ law. Neˇ ehˍ dawꞈ da ehˍ k'ai ve pehˆ saˇ iˉ kaˆ hk'e le hk'e maˇ k'ai mehˍ le chi neˇ ehˍ dawꞈ da ehˍ k'ai ve le. Maˇ heˆ dawˇ k'o ngaˬ yaꞈ na nyi laˇ. Hk'aˬ hk'e naˉ ngaˬ chi ha, neˇ ehˍ dawꞈ da ehˍ te mehˍ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e te veuꞈ k'oˆ nawˬ aˉ poꞈ kaꞈ sexy ve chaw meuˬ chaw mawˇ kaꞈ chi le. Sehˆ suhˍ ve aꞈ teˇ kiˉ lo hk'e cawˬ law mehˍ. Sehˆ suhˍ ve aꞈ teˇ kiˉ lo hk'e cawˬ law le. บูธเจ็ด naˍ, Peterson naˍ maˇ suhˍ le. Suhˍ ve chaw teˇ hpaˍ tcuhˉ g'a k'oˆ maˍ laˇ le ngaˬ maˇ suhˍ mehˍ le a. Mawˇ huˉ ve laˇ. Mawˇ huˉ leh k'ai. Le chaw บูธเจ็ด k'oˆ naˍ, Peterson k'oˆ naˍ, suhˍ awˬ shaˍ shiˉ ehˍ te leh le, neˇ ehˍ dawꞈ da ehˍ k'ai ve mehˍ jaˇ. Mehˍ jaˇ le avocado chi. Chaw paˆ ve k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve aˉ poꞈ yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a gaˇ veu laˇ mehˍ. Laˇ hu yaˇ-oˬ. K'e shaˍ mehˍ teˇ pawˆ yaˇ ca g'awˬ k'oꞈ-e shaˍ le. Yaˇ liꞈ henˇ ceˇ. Hk'a mawˬ daꞈ mehˍ le. Bye bye. Daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ piˇ.